Desde que empezamos a buscar objetos en el interminable espacio, no hemos dejado de indagar en donde tal vez no deberíamos de buscar, por el gran entendimiento que cada objeto conlleva, y se aleja bastante de la comprensión humana, ya que suena absurdo querer entender o comparar algo dantesco con nuestra insignificante existencia. Sin embargo, en nuestra búsqueda y naturaleza exploradora, nos hemos podido encontrar con objetos totalmente poderosos, que gracias a los telescopios y demás instrumentos, hemos podido descifrar su gran distancia, tamaño y últimamente su gran aspecto, con el objetivo único de entender un poco más del universo que percibimos y que claramente se nos escapa de la imaginación. Este es el caso de los llamados agujeros negros, objetos totalmente colosales que son capaces de tragarse planetas enteros y, de acuerdo a varias observaciones nuevas, incluso estrellas de tamaños considerables si éstas se encuentran muy cerca de estos monstruos espaciales. Se puede considerar a los agujeros negros como restos fríos de antiguas estrellas, tan densas que ninguna partícula material, ni siquiera la luz, es capaz de escapar a su poderosa fuerza gravitatoria. Mientras muchas estrellas acaban convertidas en enanas blancas o estrellas de neutrones, los agujeros negros representan la última fase en la evolución de enormes estrellas, que fueron al menos de 10 a 15 veces más grandes que nuestro Sol. Se sabe que uno de estos monstruos vive a tan solo 2000 años luz de nosotros y se denomina como Gaia BH3, pero su masa es de 20 veces la masa del Sol y no representa mayor peligro para nuestro sistema solar. Se tiene conocimiento también que el mayor monstruo de estos se llama TON 618 y se trata de un agujero negro hipermasivo e hiperluminoso, localizado en la dirección del Polo Sur Galáctico, a más de 10.400 millones de años luz de distancia, en la dirección de la constelación de Canes Venatici y Coma Berenices. Tiene un colosal tamaño que superaría fácilmente a nuestro sistema solar con creces, y una masa increíble de 70.000 millones de veces la masa del Sol. Y aunque los científicos han catalogado a TON 618 como el agujero negro más grande de todo el universo, no se descarta que existan otros más gigantescos que estén a punto de ser descubiertos gracias al telescopio James Webb de la NASA y la Agencia Europea. No obstante, además de todos los datos ya antes mencionados, los esfuerzos científicos llevaron todo esto a otro nivel, hace pocos años atrás, cuando unieron fuerzas para conseguir la primera fotografía real de uno de estos monstruos masivos, y se trata del agujero negro Messier 87. Se trata de un agujero negro supermasivo, 6.500 millones de veces más masivo que el Sol, ya que el horizonte de sucesos tiene un diámetro de 40.000 millones de kilómetros, 8 veces más que el tamaño del sistema solar, y ha sido descrito por los científicos como un monstruo. Sin embargo, además de todos los datos mencionados y la primera foto real de uno de estos monstruos, ¿sabías que existen sonidos y señales que se pudieron captar provenientes de estos agujeros negros dantescos y se pudieron sonificar para ser audibles al oído humano? Pues ahora te presento uno de estos sonidos aterradores, o más bien conocidos como los sonidos del fin, ya que nadie podría escapar de allí. Imagina estar cayendo por uno de estos objetos y lo único que puedas escuchar sean estos destellos espeluznantes por siempre. Juzga tú mismo.
No cabe duda que se trata de algo totalmente aterrador como espeluznante, pero todo esto forma parte de nuestro universo. Un universo al que deberíamos prestar más atención si queremos entenderlo en lo más mínimo. Y también no cabe duda que existen otros objetos esperando allí afuera a ser detectados y sorprendernos una vez más como seres pequeños en este inmenso cosmos. ¿Qué opinas tú? Si te gustó el video, dale like y acompáñame en el siguiente.